Parhalado pasahaton selamat hari Minggu. Tu sude ruas namanda hoti par mingguanon. Martua ma akan naro di bagasan Tuhani. Marhite-hite guarni debata ama, dot guarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dot guarni ton di parbadia, na tumapalangit do tanoon, amen. Parangeon hamu manatama di Tuhani, marguru tu sandok lomo ni rohana, mar parbuehon parbue marhite-hite saluhut ulaun na denggan. Oloi hamu majahoba marhite-hite las ni roha, robema hamu tujolona marhite-hite olop-olop. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami parasi rohana sumurung. Saya togihon mahami tu anakmu, asa ibana na punahami. Lehon madi kami hapor siaon na sitong, asa holan hosambing haposan nami. Unang loas huriam marhaposan tu akan na dihasianganon, ay holan hodo haposan dohot haporusan. Saya asi maroham, patuduhon tu kami dalan tu hatuaon. Asa jumpa kami asini roham nagodangi, alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Patangihon ma patik ni bata imana nianet sian Psalmen 50 ayat 15. Psalmen 50 ayat 15. Jala joma ahu jupa di ari hagogotan, asa hupalua ho, asa dipuji ho au. Ima sahatna atong rap magi dogogo mahita lahu mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata saya pargogoi mahami mangulahon na hombar tu patik. Amin. Tato puti mado satana gudangi martangi yang mahita. Ale amanami jala debata nami na di banua ginjang pargogo na sohatu dosan. Pardenggan basa doho jala rodi saleleng-leleng nado asini roham. Saya marpamuati maroham di hajaton nami. Jala saya undang be ingot aka dosa nami. Ay jot-jot do hami mardosa marado pokok. Jala jot-jot do husungkuli hami rimasmu marhite-hite sian pangalasion nami di hatam. Ale Tuhan Jehovah, saya unang paingot-ingot pangalasion nami. Unang alang asini roham. Saya urupi mahami. Oh ale Tuhan debata hatuan nami. Palua hami. Jala sesa dosa nami. Alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Kabegema hata baga-baga taringo tu hasesaan ni dosa ta. Para si roha jala pardenggan basa do Jahoba, lambat tarimas jala para si roha godang. Dang dibahen tu hita hombar tu aka dosa ta. Jala dang dibaloson tu hita hombar tu aka hajatota. Songon asini rohani ama-ama mida aka anakna. Asini rohani Jahoba di aka nama kabiari ibana. Kasangapun madi debatana di kijang. Tajaha mahata ni debata turpuk di ari mingguan imana tersurat di poda onom ayat onom 1:10 sada poda onom ayat onom 1:10 sada tajaha ma secara responsoria mangorai halang buson laho maho ale sigur bakulu marsiajar tu porhis para tehatehon ma akadalana asa marbisuk. Saya dipadiri rodo bohalna di partaunon alogoniari di papungu-pungu dosi panganon di hamamasa ni gotilon. Otik nari modom, otik nari mondok-kondok, otik nari mangisi butangan, laos peak modom nimmu. Ima saatna martua doakan atu mangihon hatani debata jalana upeopsa amen tabegema kur ama online Tungna badalo asirohani Tuhan Tuho setangihon matokong hatanai ramoti matokong pardalanan mi salelengho dingolumi sonangho sogot di surgoi mono seaho di Jesus naromano poto sarado di matokong sude hatanai unang gangsaho molo nai sonang nohang molo gangguhong dadat na sonang nalion di muse unang gangsaho molo nai sonang nohang molo gangguhong dadat na
Sai sonang doho, sonang doho, sonang doho, sonang doho, sonang doho. Tindakon maha porsiaw tay, songon nahina tindakon ni dongata saha porsiaw di sandok portibion, rap mahita mandok. Ahu porsia di debata Jahuba, idu ama pargugo naso hatu dosan, na tumopalangit dohotano. Au porsia di Yesus Kristus, anak ni debata Jahuba nasa sadai, ima nanti nubuhon di si Maria, naga begabian sianton di perbadia, andorang soha bubuhan. Ido tuhata na tumau na bernit, di panguhuman ni silatus, namate terpajal ribana di haupin silang, na tua tubanwa toru dun ditanom, na mulak mangul dari patuluhon, nama naik tu surgo, laho kundul tu siamu di debata Jahuba, amanai pargogo naso hatu dosani. Di sima ibana, paima mulak soko tu tanoon, mau humihala na mangulu dohot namate. Au porsea ditondi parbadia. Jalah dong dosa dah huria na badia. Huria hato panihala Kristen akan na badia. Dohot dia hasesani dosa. Dohot diatain na mandok. Mulak mangulu dosogot daging ni halak na umate. Dohot dihanguluan na sora suda. Amin. Shalom. Tikting di Huriata di Bagasan Mingguon. Minggu sia Agustus 2020. Parjolo Goarni Minggu. Goarni Minggu ta sadarion ima minggu ke-9 dung Trinitatis dohot tema Marhobas di Tuhani. 2. PA online. Di hari Jumat 14 Agustus 2020 mulai pukul 10 sia 30 wib sahat tu pukul 20 sadawib di Patupa Huriata do PA online 2 kelompok.
Kelompok Parjolo Mai sektor Sada dohot sektor Tolu. Kelompok Paduahon sektor 2 dohot sektor 4. Pinangido tusude ruas nihuriata asaria mandohoti acara PA online ni nats renungan di enet sian Sada Petrus 2 ayat 10 tolu sahatu 10 pitu dohot tema malua sian parhatobanon. Tolu ibadah minggu live streaming. Khusus ibadah minggu Sadarion sia Agustus 2020 pukul 10 WIB di Patupa Huriatado ibadah secara live streaming sekaligus acara perpisahan situa na pensiun amang situa Insinyur MB Pasaribu jala di hari Minggu 10 Agustus 2020 nanaingro dohot seterusna ibadah live streaming di Patupa di Parmingguon pukul pitu manogot. 4. Pelepasan situa pensiun. Sadarion Minggu sia Agustus 2020 di Parmingguon pukul 10 WIB di Patupa Huriatado pelepasan amang situa Insinyur Mulia Binsar Pasaribu ala naung marumur nasida 65 tahun. Alani papungu pelea tujolo dohita huhut mangalehon cendramata ima songon dalan pasahaton hamoleateon nirohata disude pakobasion nasida salelengon di tonga-tonga ni huriata jala dung sidung parmingguonon di Patupa Huriatado acara ramatama maringanan di Garejaon. 5. Pelayanan penghiburan. Di Mingguta Sadarion sia Agustus 2020 manang dung sidung Parmingguon Manogot di Patupa Huriatado pangapulion tu keluarga amang Waldemar Hutagalung inang boru simorangkir ima siala nok parjolo dialap tuhata natoras bawa inang nyonya Hutagalung boru simorangkir ditiki ari naung salpu maringanan di rumah Moria. Parhalado dohot sude ruas pasahaton dohot marhabot niroha. Tuhatama mangalehon gogo dohot pangapuliot tusude keluarga na tininggal honna. Onom warta Dewan Koinonia manang punguan kor gabungan. Mau lihat tema di Tuhata Nautuari Sabtu 8 Agustus 2020 di Patupa punguan kor gabungan ni Huriatado kegiatan sosial mangalehon bantuan berupa nasi bungkus tu pemulung tukang ojek na adong di sekitar Pondok Bambuon godangna 200 bungkus a 20.000 rupiah anggiat ma marhite kegiatan pelayanan napinatupa ni kor gabungan ni Huriata lamar sangap magoar ni Tuhata. 7. Persembahan. Di sosohon tu sude ruas di Huriata namar minggu di Bagas Tabe asa unang lupa hita pasahaton pelean tu situawik na masing-masing manang langsung ditransfer tu rekening ni Huriata jala unang lupa mencantumkan nama pengirim. Walu panitia pelepasan pendeta pensiun. Di hari Minggu 8 November 2020 di Patupa Huriatama
pelepasan pendeta pensiun, Amang Pendeta R. Haryanja STH, ala naunggok umur nasida 65 tahun. Alanii na di hari Kamis 6 Agustus 2020 nunga terbentuk panitia pelepasan pendeta pensiun dengan nama-nama sebagai berikut. Ketua Amang Situa BE Napitupulu SE. Anggota Sian Sektor Sada Inang Situa Ade Boru Simanjuntak. Amang Situa MH Tambunan SE MMCA. Sian Sektor 2 Amang Situa DHM Sirait ST MM. Amang Situa SG Simatupang SE MAK. Sian Sektor Tolu Inang Situa T Boru Pandiangan SPD. Amang Situa Insinyur FL Enrico Siahan. Sian Sektor 4 Inang Situa M Boru Hutasoit. Inang Situa I Boru Sitorus. Pasiahon ucapan terima kasih. Parhalado dohot sude ruas nihuriata pasahaton mauliate tu keluarga Amang Situa Insinyur MB Pasaribu Inang Boru Manurung namangalehon bantuan berupa 50 paket sembako turuas nihuriata HKBP Pondok Bambu na terdampak COVID-10 sia. Sembako berisikan 5 kilo beras, 1 liter minyak goreng, 1 kaleng susu kental manis, 1 kaleng sarden, 1 kilo gula pasir, 5 bungkus Indomie. Tuhat tama na mamasu-masu keluarga Sude Dohot Aka Pinopar. 10 pendaftaran pelajar Sidi. Nunga dibuka pendaftaran Parguru Malua tahun ajaran 2020-2021. Pinangido tu Aka Natoras Aka Ianakona naso maka tindakon haporseon dope asa didaftar honma tu situan wek nabe manang langsung menghubungi sekretariat Huria Huhut mamboan fotokopi surat tardidi 10 sada parhepengon pelean tu Huria 10 sia juta 880 tolu 10 sia juta 880 tolu ribu. Pelean tu pusat 1.104.000. Pelean tu DSH 1.840.000. Pungu masude 22.827.000 rupiah. Songonima tikting dihuriata di bagasan minggon. Sai di pasu-pasu tuhatama pakobasion dohot peleani bain sangat dohot puji-pujian digowarni tuhata. Laonu atau di pasatu ataku jangan memiliki makhluk katae volumi bae tiru adoko sepatu malai alani turani soma kiri balos natuo debatano mani danani ulami manang na adong parku ini Lambo suara itu watai Roma olah saro
palai alani tuani somakiri balos na tuo debatano mani danani ulami manang na adong pardueri. Dameni di bata na sumurung sian salut na roha imana mangaramoti yaka ate-ate do pikiramu nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom marihita salutna barita na uli di minggu ta sadarion di na pauratota pensiun situata situen sini rembi pasaribu ima sian surat Apostol Paulus turia Kolose bidutulu ayat 22:1-25. Kolose tulu ayat 22:1-25 tapi hutiuk mau cahadi hita. Hamu aka anak somang oleh hamu ma aka hidup muna na di tanoon di nasalhupna unang ma pangului di mata hamu songon nama buat rohani jolma marbulus ni roha ma sian biar ni roha mida Tuhani sian rohamuna ma ulahamu nasa sibahena muna songon natu Tuhani dada tu jolma ingot tamu ma sian Tuhani do jalo muna setanoni balos ni Tuhan Kristus sima ului hamu ay namanggulahon hagiduhon porsanaon na do nani ulanay sodong masa parnday daon dibuhi imasa na urian itu hata adong do halak madurni sada perusahaan properti mangido tu komadan nasida tu hidup nasida nang pensiun. Jadi Roma hidup nasida madok adorang so hului pangidua munai lau pensiun pauliham majolo sadabi jabu songon karya parpudi sian tangamuna. Jadi Roma madurna parjulung di paulima bagasi tung uli aidok rohana on nama tahe parpudi songon karya nadubingke bahenoko alani dipilih tibana doa kamatiri material naduminggan jala dipauli bagasi tumasay dinggan Roma madur na paduahon marungutungup may bana banunga pinangidu pensiun badi tonggo pemuse dibibani iba dohot ulaw na borat nunga sudah guguni ba tung musia digila sa laho patupahon sada bagas alani di bagasan ni rohe bana mangula ulaona di paulima bagason asal-asalan material la pidang pola di parrohahon jadi ma bagas na pinauli naon nang pola uli dung sidung di da idun nasida aka bagas nang pinauli ni madur na parjul paduahon di jo manasida di jalan makuci las di pasak matu nasida tu madur na parjulo oma hadiah tu ho di masa pensiun mon sa pensiun ko dong bagasmu lasongani tu madur na paduahon di lek kuci obartu bagas nani ulana sidabi selas ni roha madur na parjulo las itu rohana ai di paulibana bagasi tung maseuli omatahe gabi upa palujana nilehon imad ikon iduki mana pengusahai ala memang paulimana dinggan duk material na dinggan asa tung lasiar rohana ibana mancalo bagasi alai yang go madurna paduahon tong mak cemberut buhina bah ebinoto hiallau tibe yak kapengi barangko dinggak kian ni ulahon dinggak kia binayan inna
menyesal ibana ay di paulibana jawi asal-asalan tapi lau ibana do amuna kama nami na nami di posisi dia mahita ganup marsada-sada nuaing terlumbobi amang situa MB Pasaribu inang burmanurung na persisyo darion nunga sahat diulahamu tohonani nunga dihobasi hamu habed daraon apalagi saliling pajupak kita di resok podok bambuon jala dinggado diulahamu dinggado nang serah terima tu bedaharane baru jadi dohon ma tu hamuna songon na tersurat di Matius 25 ayat 21 tahomai ali naposo na dinggar roha jal haposan doho di nautik pasatok kumatuho kudang bongok maho tu halasan ni rohani tu amu urian itu hata taidema diturpusa darion na mangigil hita ganup asa marhubas sian nasa burjuni roha bulus ni roha songon natu tuhani songon naposo ni tuhani mulo memang di akasekten asing beliokon hamba Tuhan betersona tertuju do holat tu paditei manang holat tu percamitai alanggo di hita AKBP sudah di hita hamba Tuhan sudah di hita naposan ni Tuhani dakola padita manang halak situa alai sudah hita naposo ni Tuhani bulu didoko dia 22 pengatusion anak somang ima naposo manang hamba budak belian manang hatuban ima sahalak na sedang berada di bawah status songon pelayan manang budak na bertugas tuanna patupa pakubasion diulaun hobartu lomoni rohani tuanna. Jadi memang ditiki di suraton Apostol Paulus suraton tung lomoni rohani tuanna do tu hatubanna manang mamunuh hatubanna pi manang laumang gadis hatubanna ba memang huasoni tuanna do jala nang dihitalak bata pinajulu adonggo memang satu mamunuh hatubanna pidang pola masalah diki tuan numensen dohot aka perbarita nauli dari sepirok rusni huriana parjulu iman aditubus sian hatuban akan terjadi asa memang salah hatuban dang berhak di dirina jala milik sepenuhnya tuanna di bana jala ko patuh di bawah aturan ni tuanna lasido raha bolo didoko suruh-suruhan itu si Maria tikina di tobot suruh-suruhan si Maria didokon si Maria ma dung di pasahat tugas di bana laho paradion hatu tubuh Tuhan Yesus idoko di bana naposon itu hani duau sesahat matuau sona idokmi nomor lapatan dia pasrah sepenuhnya apapun yang akan terjadi karena memang Maria sempat melihat bagaimana masa depannya dia hamil sebelum menikah. Banyak tantangan atau penderitaan yang akan dialami. Alai didokon ibana naposon itu hani duau sesa matuau sona dokmi. Nomor 8 dia pasrah sepenuhnya menerima tugas mulia. Tugas yang diembankan kepadanya. Asa songonido memang nang hita molo sudi hita naposon itu hani hamba Tuhan kita harus pasrah sepenuhnya apa yang harus dikerjakan yang dimintakan oleh Tuhan daripada kita masing-masing. Amuna donga sepak kiriman di Tuhan Yesus dang na mendukung perhatubanon si Paulus molo tungpe di suraton podanaon dumubi nuaing hita di bulan Agustus makatai kemerdekaan apero turpuk makatai perhatubanon langsung nasuharwi lai bolo tabern dison Apostol Paulus menaringoti perhatubanon na mangalihon puda do mangalihon nasihat
asa anak soma manang hamba budak songo dia na sida bersikap dengan pakarijon nabi ima sikap kesetiaan menang songon pengalahoni hatuban nasomal dia du pengalahoni hatuban nasomal mulu sampai doko pamangan hatuban ina mulu tiki situan na sinama hormakna seimana sopanna mangan alai mulu situan na bah ai daktaratur soni kerejo ABSma asal bapak senang bulu isi tuanna ba berjumpa mana kerejo alai bulu dan isi tuanna sonalo yawon na rohana do marmea marlangge-langge do jadi asa dinggado hubungan ni akahatuban do tuanna memang hatuban di hati-hati memikiri sada do sadi hari mau meluasan perhatuban nonon sian kungkungan ni perhatuban nonon ulangi do dipikiri haluahon alai alani do bana jujud bentrok hatuban doho tuanna jadi suratnya Apostol Paulus adong ko sada surat lama budai hatuban asa mulat tutuanna mulu tabereng di iko di suratnya Apostol Paulus asa mulak hatuban nai itu tuanna asa memang mulu tabereng di si asa unang sebentrok apalagi akarus ni hurian aparjulu ba memang gudangan sen hatuban do kelas hatuban aka budak ala nasida na memimpikan kemerdekaan jela berita nauli saya mencanakan pembebasan sian kungkungan perhambaan dosa asa tu tertarik go di rohani ka budak taring tu firman Tuhan alai berhadu posisi nasida unang gabe mangalo tuanna ala merdeka secara rohani unang adong kemerdekaan yang kebablasan nangpe merdeka adong kuah keaturan-aturan neko totong si ulauta dangala merdeka hita bebas hita madok akahata nasodinggan na dari minggu hita begi kon dinggado hita mangulak kaulon kebebasan orang Kristen adalah kebebasan untuk berbuat baik bukan berbuat jahat asa ido bana dipodai Apostol Paulus idoko disi hamu akana somang oleh hamu maakai dukmuna ditanon dina salukna hai hamba-hamba taatilah Tuhanmu yang ada di dunia ini dalam segala hal hata mangului lapatanna memberi diri uduk tu paretani Tuhanna di bagasan rasa hormat dan di bagasan kepura-puraan bodoh pura-pura rupani sona burju apa yang kebagasan rohana mangalo sadi haris arongan non kesempatan engkau lari mana isi mangalo mahami mangalo Tuhan na rohana dak songoni harus boleh dokon mengelui son sian rohana bulus jala di bagasan habulusonido tarida bihado seorang budak Kristen didoko dia betul lalai sian nasa rohama dohot kepatuhan hati yang tulus dada holan dida tuanna burjiba na mangula didoko dia betulon sian rohamuna ma ulahamu nasa sibahenomuna songona tutuhani dada tujolma urian itu hata memang bolo nasomal songona pinatoran nakin unang nama biar mida buhi sian bulus ni rohama songona dijuluni Tuhani alai disi manang dang disi tuanna kon sarupa maha burjuona ikon konsisten mai bana laho mangula ulona di terpuhon adong dua posisi tabereng hamba manang anak somang doh iduk somang manang iduk memang anggo di tujuannya Apostol Paulus ima naing patuduhon
pakobasion di juluni Tuhani. Biasa do di posisi di Apostol Paulus rap mangului Tuhani. Idu somang pe naing do dihabiari Tuhani. Laho mabain aturan tu aka anak somangna. Asa hata mangului idu nadison dada mangulahon. Manang pe di peretahan hidupna. Iko tongko adong ukuran ima ikon mangului di bata. Ai buido aturan ni iduk manang nang nato oras petu enakon maralo tuhatan di bata. Alai di ulan Apostol 5:20 didokon uluadi ba di bata asa di jolma. Buido idokon idukna anggo ariminggon karijo terus inna. Ngamaralo tuhatan di batai. Yesui akan atoras idokon anak pula belajar cidi ho ariminggon laut pesta hita ama ikon tinggal muji absen majoho inna asa ko bernota dong mangula di bawah instruksi nasian Tuhani dari songon mabuat rohani jolma alai sian biar mida roha tu Tuhani ma jujur do gobaran akan somang tudukna songon gobarani ikon naing songon gobaran ni akan aporsia uduk tu Tuhani idu akan aposon Tuhani manang hamba Tuhan dia harus 100% taat kepada Tuhan walaupun tidak dilihat oleh mata asa alani Tuhan ido memang hidup ni sudi nasa hidup jala Tuhan ni nasa Tuhan na totong bertindak di bagasan holong neroha jala adil na subui diukur doh materi jala subui dipengaruhi manang puasu dia pe mabain aka aturana kototong dohot jala dia debul sian rohaidu tubuh aka ulau nadinggan asa sudina taulei tapaima songon pilihan tujul Tuhani ida ada tujolma marhite na mangula-ulau na dinggan tu Tuhani na marlapatan songon hasahatan ni pasu-pasu si jalota sian Tuhani jala tabering ma ay turop halak nasing kesempatan na mangulak kaulaon manang sada ulaon manang jabatan tertentu tak sedong alani parsahiton budu maos dilamar alai tidak diterima alani gagal asa mulo nunga tahanguluhon ia salhut na taula manang na nilehon tuhita kajabatan taula hamai songon na Tuhani la sodo memotivasi kita mangula sian rohana bulus sian hati nurani ala taboto Tuhani sida roha manang sida nabuni asa adong target terakhir nanaing iko si jalota di jaloni akan asomang sian idukna molonunga dinggan diulaon sian nasa rohana ima si tiano ni idada holan diari sugut alai nang di portibion jalota do upani aka pakobasiun na dinggan songon naposon Tuhani idona tersurat di Matius 25:21-23 didokon eho na poso na dinggar roha haposa doho dinautik pasahatok kuma tuho gudang bongok moho tu halasan ni rohani tuamu dia 25 ganu anak somang ikon mempertanggungjawabon akan niula nabi molo hagi duho do diula selinguluna bahagi duho manon upana losongon ido somang calona do hobar tu waka niatur honna tu waka anak somangna molo dingga dua aturanna jalon namai upana sugut urian itu hata songon naposon Tuhani hita manang jujuk do hita songon anak somang na menggerutu murhing bohita marungut-ungut olo alania ka ulaon na memang neko si hubasata memang nangpe ulau naringan ni molosian rohana menggerutu do babudu gawe borat isarane salah ina
mangulah oleh manapu jabuna pe ulau naringat dei alai melujuk rohana manang kurang dinggan parsauranda du suamina manang anggota rumah tangga budu gabi dengi sabu manang gabi berat gabi se kotor majabunon HP muradu apala manapu pe ya sujabuna alani amuna dengan sepak kiriman itu hata Yesus dipengot terpuhodo hita asa sudi hita makubasi manang mangulak kaulota unang pangului di mata alai pangului di julun itu hanima jala merbulus ni rohama sian biar mida Tuhani tahu basi mana saulota di bagasan ias ni roha dok bulus ni roha unang merungut-ungut baik di ulau di rumah tangga ulau di kantor nang di ulau di huria asa bulus ni roha gabi niang merungut-ungut jala baik di ulau di kita mangulak kau rumah tangga ulau di kantor kemudian nang ulau di huria tahu basi maulata asa menu kreatif gabi niang dadaholan jala baik di ulau di kita mangulak kau rumah tangga biasa-biasa saja kemudian nang tahu basi maulata asa menu kreatif tahu basi ma songon hamba Allah hita dijuluni aka ulauta mangula ulauta lao gabi pilihan manang gabi lasni rohani Tuhani jala marhitiho ni bolu ngalas rohata mangulaka ulau ni dada merasa terpaksa behita alai bolu ngata ulau ni do dinggan songo madur na parjuli mahita marlasni roha majalo upa si calo tasugut unang gabi ala juruhata gabi taula asal-asalan gabi hita menyesal kemampu mahita menemukan biha hakikat laho menciptakan rohana gok lasni roha laho makubasi ulani Tuhani sian bulus ni roha ma asa perkembangan ke arah yang lebih baik alana pertanggungjawaban nota disugut akka ulota di juluni Tuhani asa mulai dia kapakubasiota di portibon naima marsangap warni debata marhite pakubasiota urian itu ata saya jalota do upani aka natahubasi nataula sia Tuhani di tanon nang lumubi di hangudua sugut lo sido mulo taulak kaulo nadinggan pakirimota ba jalota ma upana dinggan sejulun Tuhani idoko di Yohanes 5:20 sia naksu pe dungi bigioni salu na di tanong manimi sorana akasula na dinggan hehe tuang uluan alay akasula na cahat hehe tu uhum ninna jadi posdo pakirimata bahwa kita berbuat baik makobasi di juluni Tuhani kita akan menerima upah di dunia ini terlebih di kehidupan yang kekal urian itu hata bekerja menambang ulau-ulaun songon etos kerja ni halak Kristen adalah ibadah. Memang bulu taul pesilaun nabir ibadah doita. Hata ibadah narosen abudah manang rosian panguluyon. Asa di bagasan nakasi ulota bulu taulak tauloni tangkap me ibadah kepada Tuhan. Itu akan nama alas song nata tersurat akan di epistil. Ima nama ngabolok manang masuk sayehon kesempatan peluang. Bolo memang di bahasa aslina adonggo dua taringotu partikian kronos dohot dohot kairos boro kronos ima taringotu aka waktu alai terse sudi aka waktu ita pakai gabe kairos manang kesempatan asa ta pakai masudi kesempatan nan neleon Tuhani lahu mangulahun akan nadinggan laho pasahaton naka poda nadinggan tu akai na kota jala marhiti aka nama make partikia kita gabe kairos gabe kesempatan mamake majalo pasu-pasu jalota pasu-pasu nadinggan mulai pakai persikola kronos mana partikian gabe kairos tamak mana ditikina merlasni roha langsung ini dihita satu mengujungi akau lo tabi tak pakai mak kesempatan laho gabi
kairos manang gabi kesempatan meraih berkat Tuhan. Anggo setua MB Pasaribu nungga dipakai nasida kairos na ikon kronos na selilingos sama mendara nasida gabi kairos gabi berkat Tuhan. Pas waktu hata mahamu di masa pensiun muna nang di pinopar muna di akenak komuna ala nunga dinggan di ulahamu tohonani nunga sahat di ulahamu di bagas saderion tuhata mama semasi ta saluna amin martang yang mahita mauleati ale Tuhan di hatam na mangigil hami son akan naposom asa hula hami ulauni bain hasangapo di guharmo unang ma hami mangula songon lau mabuat rohani jolma manang mangula na gabi songon hatuban mulai julun itu anna burju lai naing mahami makaurjun akaulon nami bi songon natotong di daho hami sia benwa gijang pasu-pasu masuk dia kaparhubason nami le Tuhan asa gabi asahatan ni pasu-pasu julum tuhami mulate do rohanami akana masa di tengah-tengah ni huriam tong dopi bui hami makubasi PA online ipi sehe marwani rusni huriam dohot bergabung laho manangion hatam di tiki pertanyaan napatu pahami siganuk hari Jumat langsung lima le Tuhan sedarion di na pensiun dongan name situa insinyur mulia Bistar Pasaribu ko male Tuhan mamasu-masu akan nang diulah nasida nasililingon jala homa mamasu-masu nasida di masa pensiun nasida nang diaka parpino paron nasida asa totong kenangan nadinggan songo situa nasida di tengah-tengah ni huriam akaipi podok bambu buat kami tujuh lumpungan kur gabungan nang patupahon akas Silau lehon tu akadungan nami na hurangan oma totong patubuhon dinasida kapasupasum asa tutiki na mangiupe totong radiruan nasida mengurupi patupahon akaulau sosial sonale Tuhan nunga terbentuk panitia pelepasan pendeta pensiun oma totong mamasu-masu nasida asa boy mangulahon lomo na roham diulah nasida ulau ni songon pelian harus diculum tuhoma nasida totong mengharanap babua akaulon na pinatu panasida ima ulaon tuhara jawanmu sonele Tuhan pasatay mau lihat itu keluarga insinyur MB Pasaribu naong mengalehon 50 paket sembako tu akarus ni huria na terdampak COVID-10 sia ipilam tabayan nasida aka pangomuan nadinggan asanang tu tikin na mangihu totong maruseusi pas-pasun tu keluargaon laho patupahon akaulau nadinggan nunga dibuka huria male Tuhan pelajar sidi tahun ajaran 2020-2021 sada marwani rusni huriam asa disurian akona laho marsiajar asa taruli pangajarion nasida gabi lepas sidi ditikina songoni kami tujulum 20 halak na ulang tahun di bagasam mingguan homa manut turuhan nasida le Tuhan tung pasu-pasu bo gajang ni umur homa totong makahero nasida la patupahon na kaulau nadinggan mamake umur na gajang gabi kairos kesempatan laho merai akka pasu-pasum salu na le Tuhan akka pangiduan nami sai pataro di julum lumubi seleo di hami hahi pason padau sahit corona padau sen hami salu na le Tuhan akka sahit asabuhi hami tetong di bagasan hai pasol la mangulau-ulau nami laos memuji guar munabadi di bagas joromon sudia le Tuhan perdalinggulu nami pasatamya tu tangamu ramoti jala pasu-pasu hami saluna sayang kudusa urangan nami saya sesaimei asa totongi beru persauran nami hami sama hami lumui persauran nami tuho majalo akasini roham marhiti Yesus usobok kami tangyang nami amin tolu pema hatan itu hata meredi ita sian nomor onum rasio pelopat lau tapasaat ma
songon hata songon tepak tak tu situa emi pasaribu songon ucapan terima kasih di pakubasion ni sida selilingon. Urian itu hatak saat mahita tu acara power haton situana pensiun laos di acara do acara ta ima di halaman 2 di nama redian non kita acara nomor 7 Roma sudi 7 situana pensiun do inang laos Roma nasu di perhalado. Oh
hari penasama tu mata sekretaris Majahon SK Sian Resort don Sian Distrik. Surat penghargaan Sian Distrik 8 DKI Jakarta tu Amang Situa Insur Mulia Besar Pasaribu. Surat penghargaan nomor 126 garing D.8 DKI garing 6 garing 2020. Preses Kuria Kristen Batak Protestan Distrik 8 Daerah Khusus Ibu Kota Jakarta yang berkedudukan di Jakarta memberikan penghargaan kepada Situa Insinyur Mulia Besar Pasaribu yang telah melayani sebagai Sintua di HKBP Pondok Bambu, Resort Pondok Bambu. Lahir tanggal 21 Juli 1955, ditahbiskan menjadi Sintua tanggal 3 September tahun 2000, pensiun Sintua 21 Juli 2020. Bersyukurlah kepada Tuhan sebab Ia baik, bahwasanya untuk selama-lamanya kasih setianya. Mazmur 136 ayat 1. Jakarta 29 Juni 2020. HKBP Distrik 8 DKI Jakarta. Preses Pendeta Median KH Sirait MTH ditandatangani. Nuai hujah kami surat keputusan pensiun Sian HKBP Pondok Bambu. Surat keputusan pensiun Sintua atau Penatua nomor 30 garing SK garing PS garing HKBP PB garing 8 garing 2020. Pendeta Resort Kuria Kristen Batak Protestan HKBP Pondok Bambu yang berkedudukan di Pondok Bambu menimbang perlunya melaksanakan aturan-peraturan HKBP tahun 2002 tentang masa pensiun Sintua atau Penatua HKBP. Mengingat aturan-peraturan HKBP pasal 25 ayat 6.6 tentang pensiun Sintua atau Penatua HKBP memperlihatkan umur yang bersangkutan telah mencapai 65 tahun, memutuskan dan menetapkan nama Sintua Insinyur Mulia Besar Pasaribu, tempat dan tanggal lahir Tapanuli Utara 21 Juli 1955, ditahbiskan Manjalo Tohonan di HKBP Pondok Bambu tanggal 3 September tahun 2000, pensiun hari Selasa 21 Juli 2020. Atas semua pelayanan, pengabdian dan dedikasi selama melaksanakan tugas-tugas Sintua atau Panatua Hapar Haladoon di HKBP Pondok Bambu diucapkan terima kasih. Ditetapkan di Pondok Bambu tanggal 9 Agustus 2020, Pendeta HKBP Resort Pondok Bambu, Pendeta Rusman Haryanja STH ditandatangani. Di bagasan guarni debata ama anak Dr. di Perbadia, upaburhat mahamu tu masa pensiun muna. Saya di pasu-pasu tu hatta mahamu badalani masa pensiun muna. Noma eskamna.
Lao senyoteng ma inata pada tersol lau pasaton cendramata tu inang buru manurung. Duduk senong. Ya. Uma natar patu pahuriata songon kenang-kenangan selama umat kemak urus. Jadi foto bersama. Ya, sini. Di situ. Semua. Tunggu. Itu rumah sada lantai sabi terlihat. Jadi pinasahmat tiki mandok khata na perjolo sian ruas dungyan non dilanjutan ma mewakili perhalado pinasahmat tiki. Nahu pasangap kami Amang Pandita Haryanja, Pandita Resort, Amang Pandita Pandiangan, Pandita Fungsional, Amang Inang Parhalado, AKBP Pondok Bambu, Amang Inang Ruas Dihuriatta, AKBP Pondok Bambu, nah Kupasangap kami Amang Situa Insinyur MB Pasaribu Dohot Inang Buru Manurung. Shalom. Kita panjatkan puji dan syukur kepada Allah Bapa karena telah melindungi dan memberkati kehidupan kita hingga pada hari ini. Terlebih pada saat situasi pandemi COVID-19 sebagaimana yang kita jalani hingga pada hari ini. Karena kasih dan anugerahnya yang melimpah, kita dapat menjalani ibadah pada hari Minggu ini. Pada kesempatan yang berbahagia ini, saya menyampaikan terima kasih kepada Amang Pandita Dohot Parhalado HKBP Pondok Bambu yang memberikan kesempatan dan waktu kepada saya untuk mewakili jemaat Ruas Huriah HKBP Pondok Bambu dalam memberikan sambutan pada acara pelepasan Amang Situa Insinyur MB Pasaribu yang memasuki Purna Bakti. Kami jemaat Ruas HKBP Pondok Bambu menyampaikan terima kasih yang sebesar-besarnya kepada Amang Situa Insinyur MB Pasaribu atas pelayanan, pengabdian maupun dedikasinya yang kita rasakan sebagai Situa selama ini di Huriah tahun AKBP Pondok Bambu
Demikian pula kepada Inang Boru Manurung yang setia mendampingi Amang Situa Insinyur MB Pasaribu di dalam pelayanannya. Sebagaimana kita ketahui dalam beberapa tahun terakhir ini, Amang Situa Insinyur MB Pasaribu kita kenal sebagai bendahara karena beliau menjabat amanah tersebut ya sangat lama, dan kita mengenang beliau semacam menteri keuangannya Pondok Bambu inilah, gitu kurang lebih ya. Nah, kami melihat bahwa Amang Situa MB Pasaribu ketika menjabat sebagai bendahara Huria di Pondok Bambu telah mengelola dan membukukan keuangan Huria ini dengan baik. Parhepengon di Huriata dikelola dengan baik. Naboi gabe sitiruon di sundut akka naposo. Jala di ramoti tuatado hamu salelingna mangula hamu di Huriaon. Di pasu-pasu Tuhan mahamu Amang Situa Insinyur MB Pasaribu songoni inang sude keluarga tujulon ni Arion jala martamba-tamba akka silas ni roha jalon muna sian Tuhani. Songonima hata sian hami mewakili ruas ni Huriata HKBP Pondok Bambu. Horas madita saluhutna. Salum na pinarsangapon uluan Pandita Rusman Haryanja STH nampai songoni pendeta fungsional pendeta P Pandiangan MTH do sudia kadonganku parhalado horas madita salutna Tuhamu Amang Situa Insinyur Mulia Binsar Pasaribu dohot inang ahama dohonotku luar biasa dohamu Amang on mak pardonganata saleleng 4 tahun siho basatta fungsionaris 2010-2020 di Huria tahun rap doho tau di pasahat Tuhanido parbinotoan na hombar tu uluan tu laun dohot kebutuhan ni Huria tahun siani boy malam tahatusi pandohanon pakema nasa na adong diho holan laho pasangapon di Batam. Songon bendahara Huria hamu Amang Situa nami denggando tabain administrasi keuangan Huria tertib mingguan, bulanan dan tahunan tanpa intervensi dari siapapun dia sesuai aturan peraturan HKBP. Ido na takas sian pandangan ni Amang Profesor Utagaul. Alani dang boy be dohonota dang watusi aturani. Asa denggan Huria tahun. Gok pasu-pasu na sian tuhata pardenggan basai. Amang Situa ada hal yang paling penting dalam kehidupan saya yang selalu diingatkan. Hati-hati dalam mengerjakan tugas sebagai fungsionaris di gereja rumah Tuhan. Amang Situa yang saya tangkap perjolo manakasi ulaun hasituau
Songon bukuende nomor 720 ayat 5. Paduaon marpardomuan tulau ni situana tersurat dui di sada Timotius 3 ayat 1-7. Patuluhon pensiun sian hasituaon mangula nasa lelengon songon jamita ni ambang pandita nakin. Ima Heber 10 ayat 7. Songon hata ni Tuhani do na mandok amang sitwa nami. Alay tarpatupay bana do andul lumobi siya na tapangido manang tapikiri hombar tuhagugon na makorhon di bagasan hita. Efesus 3 ayat 20 ido amang sitwa nami. Onma pardalanata na boy hupasatu hamu amang sitwa nami na burju songon poda di pakkubasyota songonon ma na hubain na boy hurangkum saledeng 4 tahun hita fungsionaris. Saat kita menanam padi, rumput pun ikut tumbuh. Tapi pada saat kita menanam rumput, tidak pernah tumbuhnya padi. Artinya, dalam kita melakukan kebaikan, kadang-kadang hal yang buruk turut menyertainya. Namun, saat melakukan keburukan, tidak ada bersamanya. Apa yang kita lihat pada saat menilai orang lain tergantung kepada penjernihan pikiran kita. Lewat jendela mana kita memandangnya? Jika kaca jendela yang kita pakai kotor, sudah pasti apa yang kita lihat di depan akan kotor juga. Jika hati kita bersih, maka bersih pula pikiran kita. Jika pikiran kita bersih, maka bersih pula perkataan kita. Jika perkataan kita bersih, maka bersih pula perbuatan kita. Inilah cermin persahabatan kita amang situa na burju. Sebagai bendara huria yang perlu diteladani. On manda boy hurakup saliling 4 tahun fungsionaris hita amang situa nami. Harapatku tuhamu amang situa nami. Margogo mahamu papolin haporsyata tu Yesus Kristus. Patuduhon isi dohita tu salut halak. Marhite parangeta. Nunga digohi hamu panguloyon muna. Marhite pakubasyon tohonan situa. Anggiat parbui nina hinobasan muna. Nasa lelengon di jolo ni tuhata. Dang di jolo ni jolma. Gabe pelean na hus-hus. Jala mamboan pasu-pasu. Tuhaga ganda ni na porsea. Dohot hatutugu ni aporseaun. Diakan na hinobasan muna. Di pasat hamudo amang sitwa. Na pinangido di hata ni Tuhan na mandok. Sahat ulah tohonan mi. 2 Timotius 4 ayat 5. Selamat memasuki purna bakti hasitwau namang sitwa nami. Selamat untuk inang situa pasaribu boru marpaung yang selalu setia mendampingi amang situa didukung poparan akan burju. Horas ido na boy hupasatu hamu amang situa saliling merdongan di huriat tahun. Tuhan memberkati. Shalom. Adorang so upasahat hataku disodo inata nasaledengon nasetia mendampingi dohot
paturi terehon akan nariko di ulauku alani upasaha majutu enang pasaha mahatam mulate. Salam. Selamat hari Minggu Madihita Sudena. Nah, hormati kami Amang Pandita R. Haryanja, Pandita Resot, Dohot Inang, Amang Pandita P. Pandiangan, Dohot Inang, Sude Amang Dohot Inang Parhaladoni Huriata, HKBP Pondok Bambu, Nahu Holongi Hami, Tarulu Mobi Sude Dongaku, Ruas Ama Dohot Ina, nah hadir pada Tikion, songoni nang mengikuti ibadah live streaming di Palatikion, di Jabu masing-masing, Horas Madita Sudena. Akhirnya jonjong dohami di Joloon, Hamina 2, Ima nunga 20 tahun, amata mangula di Huriata, HKBP Pondok Bambu. Ada sedih, bahagia, ada sedih, nangis karena susah. Tapi saya kalau air mata datang, ini adalah merasa bahagia pada hari ini, sangat mengucapkan syukur kepada Tuhan. Saat dota he songona di do ni amang situa simanung kalit mandok sahat do diula tohonon na. Jadi kami jonjong di son mandok molete perjolo di amang Prof. Jonu Tagaul yang sudah memberikan kata-kata semangat. Kami mengucapkan banyak terima kasih atas doa, kiranya ke depannya bisa semakin sehat. Songoni nang amang situa simanung kalit. Molete di amang situa yang selalu mendampingin amata untuk kerja, membuat laporan keuangan nih Huriata, rap doa mau manjamoti. Kiranya ke depannya amang situasi manung kalit semangat. Godang dodongan nih amang situa di Parhalado. Mereka juga sangat menyayangi amang situasi manung kalit. Mulai tema ditangiang nih amang situa. Jadi kami berdiri di sini sejak tahun 2000. Amata mulai Parhalado sudah 40 tahun, bajunya juga sudah 40 tahun ini, 20 tahun bekerja. Yang paling terkesan di Parhalado nih Bapak, saya sangat senang. Saya merasa dia sungguh-sungguh mengerjakannya. Kalau dia bertugas besok, seminggu sebelumnya dia sudah baca-baca. Saya cuman, ya Tuhan gitu ya. Terakhir tanggal 1 Agustus serah terima tugas bendahara ke bendahara baru di ruang konsistori. Dung mula sudah donganna hamu amang dot inang na hadir di tiki serah terima, tinggal dohamina 2 di ruang konsistori. Kami 2 ngobrol di doa mata, aku ke Moria dulu ya. Ngapain Pak? Beres-beresin meja, mungkin masih ada tersisa berkas. Olo awi konsistori amata di Moria. Upaima songona so pas ngalu bisa jom dang ro tuson.
Bapak di mana? Hui tomatusan udah potong tumoria. HP na lagi martangi yang dari mana di meja na. Dung amen. Ku tanya, Bapak bilang apa doanya sama Tuhan? Mondok mulai itu Tuhan. Saya cuman bisa bilang, oh gitu ya. Luar biasa, Tuhan yang selalu menuntun dia untuk mengerjakan apa yang harus dia kerjakan. Gitu ya Pak ya, semangat ya Pak ya, selamatlah ya. Kami sering salaman memang. Bapak bagus kok, ya Pak ya, semangat. Banyak yang mencintai Bapak, menyayangi. Masih banyak ulaun ya Pak ya, masih ngajar kur ya Pak ya. Jadi onom apa hopu dihami, opat pahopu bawa, 2 pahopu boru, sian 2 anak, sadanai nama Nasomar Sahotan. Dan boy hadir pada Tikyon alani kondisi pandemi. Tambahi Bapak. Ima tutu, terima kasih Inang melatih mak. Makasih. Jadi nahu persangga pihak yang pedita harian jaduk padiangan do Inang. So Inang anggiku parhalado. Amadot ina na pungudison terlumima dihamu sudi amanami inanami do yanakon nami ruas ni huriata do sudi nomor tugas apa di Tikyon dihamu amang inang na perjulu si donoku sonero koninata donakin las dorohanami saat na pensiu kami di Tikyon ala diramoti Tuhan do pangulon nami sian gabi parhalaro kami bui sahat hula kami tohonon nami pasiuk kami dengan dipaborkat huriat tadi bagasan sadarion dihamu amang inang tikos do nedokon ni inatanakin memang macam gudang di mana mengurupiau ditiki aka mengadupi aka tugas-tugas dia parhaladon paturehon gabi bui tulus do dinggan alani do selalu do di mana mulate mah di asini roham totong madongani nangpe kadang-kadang pikiran lagi sulit pikiran lagi sukacita dan lain sebagainya tetap do setia diamu amanami do inanami talumubima dia mang profesor doktor tagaol nakingan mulai ati amang ditangyang ni amang soni nang dong aku parlado amang situa si manukalit ditangyang mi amang do yakit do dihita sudi dohot manangnya kok kami di Tikyon di sudi akaliku-liku ni padalanan paragasyon pakubasyo di huriata. Nah hingot pesan ni padita na mangajari hami adorakso parlaro hami arong didot nasi de sonon aharo nom marga sian situa didot nasi da nom marga situtu ima pelayanan nabadia tiup pamumay buat kamu may di bagasan perdalanan ni hasitu muna dihamu amang inang hoddo anggo ulon hasitu ni iman narong pitu ulon hasitu aon napitui berusaha donian asabui ula hoddo dingkan na parjulu didok ramoton
jamoton ruasmu na nilian ni huria itu hamu. Na paduahon das-dasi hamu ruasmu. Molo adong na susaan manang akamasalaro tu gereja. Na patuluhon das-dasi hamu anak boru marsikola asa dop ro. Na paupaton pikir hamu akan amar sahid. Na palimahon apuli hamu akan amar sak. Na mahoy nang akan apogus. Na paunopon apuli hamu akasipili begu. Akan ahurang manada tuhata robe. Napapituhon urupi hamu paturehon akaguguan dohot pagadahon artani huriamu. Ido anggo pesan tugas huria na dipasahat adorang di pendidikan gabe calo situa. Dang bui hami menilai ahanahula hami. Tuhan ido anggo na bodo nahula hami. Manang natikosi, manang narao, kami berserah kepada Tuhan akan nong hulaho. Kami di huriaon, Tuhan mana menilai. Lausoniru nang Tuhamu amanami do inanami. Berek kamu ma ahano kula kami di huriaon, anggiap ma. Sesuai itu akka pesan-pesan ini, jalan mulu arong dope naso sahat hula kami. Bamarpuati marpamuati marohani tu hatta marpamuati marohamuna sahak meulon ni aka anggiko kana asing na mangulur pe di bagasan aka ari-ari naneng ro. Las dorohana bina pensiunon ala dong aku parhada do pisuri madokon dinggad do parporhat ni amang pensiun mole atema. Dihamu amanami do inanami terjuk di ruas ni huria. Songon parhala do au na manguda 20 tahun di huriaon totu arong doh kana hurang. Arong akan aso berkenan di rohamuna. Baik sian akasikap nami di pakateon nami, nang di parsoran nami. Dohuton gomos do jalon nami to hamu amang, dot inang, dusidia na kota. Nah hadir di huriaon noeng manang live streaming be, na dohot di kebaktiano di bagas tabi, mangido maaf kami diaka na orang lobi na hulau kami. Pasiko pamume di bagasan rohamuna martangi yang tu di bata asa sudi ture di julun itu hata gabe lasni roha di hita lasni roha diamu nang di huriata. So nima hata nami tu hamu ruas na huparsangabi hami. Dungi sahama tulong aku parhala di sonwaing. Mulu duku pikir-pikir ini dabu dari ternyata memang aku nama na paling tua di kors parhalaro. Ala ternyata amang simanuk kalit anggi kurupe mana di umur. Soalnya nang amang MMB marpaung anggi kurupe mana di umur. Jadi dihamu akang giku ama ina parhalaro. Hubereng songo dia energik ni parhalaro noaing lasro. Ternumobi dia ka dongan parhalaro na macai bui didokon ama anaposurupe. Secara teknologi, secara ilmu, secara pengalaman macai gurang akan nataba nataboto di parhalaro ni. Linggam mamang lingganinang uduti hamu kau lota di bagasan dame dot horong nasihat tuhatai. Bui masih pasiatan, bui mardikusi dot dengkan jala bui hita unang tebuat turohata melodong akan orang lebih di parsorata. Asa bui sada parhaladu itu julonon jala pangiduan unang adong na putus silaturahmi. Ikon hoddo silaturahmi mardalan, asabui berkomunikasi, asabui hatan, akan namaul pe, akan namura pe, yakin do akan bisa terselesaikan. Dihamu amanai parhalado
mulai tema di dukungan. Nah selilingon dia ke tugas-tugas nami. Gudang do tugas nong hula hami di hurion. Alai sudi nei huboto hami ala kerja sama tado. Terlumobi di parhalado mulai tema. Di sudi akka kerja sama ta nama ceuli maceringgan. Gebi bui ture saharo di tikion. Jala pos do roha. Tuaka area namangi upe dinggado mardalan di bagasan hasadaon. Laos di bagasan nyo songonon dogonoku do songon natu ruas tanakingan. Di parsorata totu gudang dotong akan nahurang siak kami. Di bagasan nyon atas nama keluarga kami mangido maaf diaka hahurangan. Di parsorata baik diaka pakatayon nang diaka gerak nami pe nang diaka lan nasing na mungkin menyinggung manang melukai rohani hamu dong aku parhalado. Saya harpo kamu me sebagai sarohamuna jera mangido hami tang yang muna tujulonon totong hami hipas-hipas rado inang sehat-sehat kami rado poparan nami nong pinasa ni dibata tu hami. Lasoni mas secara khusus tu amang padita harianja do amang padiangan mulate mamang dia kebimbingan muna hupakilalah kami do songo dihamu di bagasan bengek niroha duhut kesabaran yang sangat tinggi lau marmuru-muruhon huriat tahun terlumo bima di internal ni hita parhadado dan secara pribadi aku pe merasakan itu songo dia lapok muna sabar muna lau pature-turehon asalam turingganna. Balasoni manang dia mang padita hari aja dina menyusul penon menghadapi masa purna ti rumah sudi dingga sudi tapa borhat sono dibentuk panitia posdoroha. Selalu huriata paborhato padita sian huriat tahun tetap do di bagasan hadingganon. Jala sahak menang tua manghaduan soni nang inang arak usri keluarga sehat-sehat. Orang padiangan mulai tema. Dia ke diskusi ta nasihat totong semangat. Mabain aka pura mabain aka nasihat marhiti-hiti jamila. Jadi soni mamang dihamu amanami do inanami salun nang lapungu di son tang yang muna sangat pangido hami. Asa tangya ko kamu hami dengan sehat-sehat kami di nama dari nyari pensiun. Khusus tu anggiku amang ci hasugian. Amangon omma satu angkata 2 tahu. Walu hami imana nama tading nuaing di haparhalado non. Ala memang imana nau poso tiki ditabal ho kami di tahun 2000. Mulai amang disudi aka pengulomuna budu hurasahon terlebih di akhir-akhiron macai teridero au merasa kehilangan ma di parsorata alani bah secara angkata dohono kudo bah ulima saat dua namang tong marhalado satu na pensiun tak kurang manangah soni nang akapoparan mulai memang situ nami mulai manang di bendahara baru, anggo hamido bendahara baru naing macegudang go komunikasi. Urudo jam 2 pe manang jam 3 manang manugut dia terus dope hami asauli. Toto gudang dope mungkin aka nah harus dibenahi dia administrasi untuk selanjutnya. Alana nasida naing hubereng bekerja keras untuk tabereng sadari titing nunga nasida manada tangan laporan di Parebeon. So ini memang lang dirong aku parhalado sudi tuhatama nama dongani hita. Tujulonon Tuhan memberkati mulai tema. Horas. Taparadi ditas nomor 140 yaitu luru diopat asa tutup acara minggu tah.
tidur hatana sude sai monang hamu mainona muse ibana doraja natong monangi torope alona sumurutoi asimarohan alede batan pasat mahatan tupahinama sudenani ula nila posome sai bai namartua sude jolmape Tatangi ako mapiliata tapodu bimarohata Ali di bata amanamina di benua gijang hodo haruruan ni salu sileleo na dinggan do nasa ulibasa na mauliutus upasata masya na nilihomi tu hami pilihan nami tu ho say jalo may gabiwap na husus di julum pasu-pasu may jala ramoti asa ho parhasayang hami pilihanon pati bulun harajaw mo di tonga-tonga ni huriam do di portibiom buhay marohanay marhiti-hiti to dim asalam tadahami gudang ni sileleom itu hami asalam gergirham madok kaulate tu ho marhiti-hiti Yesus Kristus nami amin Nasarani lehoni Roni pamataku Osarohon pukuki Roni saruhun hartaku Ali yaman namin na di benua gijang say pinarbadia maguharmo say ro maharajaon mo say saut mo lomo neruham di benu tongon sona di benua gijang leho matuhami sedarion hanguluan siap hari si sama dusa nami songo panesan nami di dusa ni dongan namar dusa tuhami una kami tugihon tu pangjunan palua mahami sian pangago pasu-pasu sian debata amata di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho disodakon Tuhan debata mabuhina tuho jalasi marohana midaho didopakon Tuhan debata mabuhina tuho jali pasaur homa damena tutodi munabi amin Marita salukna laos disodoi ta ramah tamah tor dibagi pe sepanganon lai amin setokin mabuka ke baju juban nami bi itu bilu parhobasan songon tik ting nak tabagi nak kening
las di patu pahuriat tado acara ramatama mangido kami tusude hita nadu pungison asa talem majol waktu 10 menit kurang lebih tuaka donga parhalado untuk martapian mengganti baju jala las uduk manutusi tak pala masih salamak kita tusi tu ada pensiun alani kondisi pandemi COVID-19 sia hundul mahita diingat tabe sementara mau lihat